Khristu sungah zahtakhuai kong it thuzui u le naute, i Catholic pawlpi biakpiakna tawh kisai hun nautang nipi 12na hong tung ta hi. I simkhiat Lungdamna Lai Siangtho in ah Matthew a lian 10, a neu 26 pan 33 ciang ahi hi. Eite i nuntakpih ding kong teelkhiat Pasian kammal in Matthew a lian 10, a neu 28, pumpi a that thei hangin kha a that thei lote na kihta kei un. Hell khuk sungah pumpi le kha a susia theipa na kihta zaw un. Tuni-in kihtakna le kihtak lohna, launa le lau lohna thu i za hi. I pawlpi in ah kihtakna i cih pen a tawntung a, a hoih lo cih hi tuan lo a, hoih den hi cih zong gen tuan lo hi. Tua mah bangin ah hih in ah launa kihtakna in a hoih hun om a, a hoih lo hun zong hong omsak hi. Eite i nisim nuntaknate sungah thuzui mi khat a i omna hangin mite in hong langpanna, hong gawtna, hong ze-etna, hong bawlsiatnate, thusia lasia i tuah theih nadingin ah a hoih lonate tawh hong lehdo ding hi. Tuate hunte ciangin eite in Khristian i picing ziate lak thei in le thuman thutak tawh na i sepkhak ding hansak taka i kalsuan ding Topa Jesu in eite tha hong guan hi. Tua mah bangin ah hih kihtakna i cih in ah Pasian in ah mihingte kihtak un ci-a thu hong hilh hi lo zaw a, Pasian i kihtak zaw ding a deihna hi zaw hi. Mihingte kihtak luatna in eite i hihnate hong beisak thei hi. I thumannate, i cihtaknate, i diknate hong beisak thei hi. Tua manin ah a hoih lo thute, sepna bawlnate eite in ah nial a, Pasian tawh pumpha i suah theih nading hanciam ding hi hang. Tua mah bangin ah mi siangtho Augustine in bang na gen hiam cih leh, Pasian pen eite lamah hong pang poh leh mite langpannate thanemsak zo hi. Kamsangpa Jeremiah i nuntakna zia zong en le hang, leitung mun khempeuh panin lauhuaina le kihtaknate a om zongin Pasian in kei tawh hong khawm hi. Leitung nuntaknate sungah haksatna tuamtuamte um mah ta se leh Pasian in ompihna, amah in Emmanuel ahihnate phawk a, eite in launa kihtaknate sangin Pasian tungah muanna, khamuanna, thahatna, upnate i neih ding hong deihsak zaw hi. A nihna, Pasian kihtak ding. Pasian pen pawlkhatte in a lauhuai, a kihtakhuai cih bang ngaihsun a ngeh ngam loin hong nuam lo uh hi. Ahi zongin eite in ah Pasian kihtakna, zahtakna i cih in itna le zahtakna tawh amah i kihtak ding ahi zaw hi. Tua mah bangin ah eite mi khempeuh in mawhna bawl thei hi. Ahi zongin Pasian in deih lo hi. Pasian mai-ah siangtho lohna hong tongsak thei hi cihte i theih ciangin tua mawhnate bawl lo a i omna in Pasian i kihtakna ahi hi. Paunak a lian 1 a neu 7na sungah zong Topa kihtakna in thutheihna le pilna kipatna ahi hi. Pasian zahtakna pen eite a dingin ah pilna, siamna kipatna ahi hi. Late nambat 19 a neu 9na sungah Topa kihtakna in siang a kip tawntung hi. Late nambat 128 a neu 1, Topa kihta in ama lampite a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi. Eite in ah Topa bangzah ta kihta ahi hiam, zahtak ding hi hiam? Amah in leitung vantung na khempeuh a bawlpa, a siampa, na khempeuh a thei, mun khempeuh a om, na khempeuhte kipatna hi a, eite i pahtawi ding, i biak ding, zahtakna le itna tawh i kihtak ding kisam hi. Tua hileh eite i nisim nuntaknate sungah Pasian kihtaknate pen kam bek tawh zahtakna hi loin kamtatna tawh i lak ding zong thupi hi. Mite tungah ki-itnate, kilemnate, hoihna phatnate, i sep i bawlnate ahi zongin mawhna sung tun thei a hoih lo i kampauna, i gamtatnate, i lungsimte i pelh a, eite in ah Topa nung i zuihna in Pasian deihna banga gamtatna ahi hi. Tua manin ah thuzui u le naute, tuni i zak Pasian kammal tung panin ah eite in mite sangin Pasian i up zaw ding, i muan zaw ding, mite i kihtak sangin Pasian i kihtak kipawlna in ah i nuntaknate sungah Pasian sungah nuntaknate nei a, siangthona tawh pumkhatnate ah i lut thei ding hi. Mite kihtakna in hoih lo thu le late hong piangsak a, Pasian zahtakna kihtakna in gupna lampi a tun theih nadingin ah thu hong hilh hi, ci-in ah tha la khawm ciat ni.